السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. Mkazi wina anapita ndi mwamuna wake kuzu ndi chani malo osungirako nyama zosiyana-siyana. Ali uko anaona niyani wa mwamuna akusewera ndi mkazi wake. Ataona izi mkazi anati taona ni nkhani ya chikondi tendere oka. Anapitirira kukafika pa khola la mikango pomwe anaona mkango wa umuna utakhala chete paokha pataliko ndi waukazi. Mkazi uyo pona izi anati taona ni nkhani ya chikondi choipa chodzaza ndi nkhawa zokha. Mwamuna uja anamuuza mkazi wake kuti chabwino, tenga botolo li ndipo uponyere mkango wa ukaziwo uone zimene ungachite wa umunawo. Atangoponya botolo, mkango wa umuna uja unazambatuka ukufula uku ukuthamangira mkazi wake kumtetezera. Kenako anapita paja panali aniyani namuuza mkazi uyu kuti aponyeso botolo lina, ndipo atangoponya nyani wa mwamuna uja anasiya mkazi wake uja kuthawa kuti asavulale ndi botolo lija. Apano sapano mwamuna uja anati usamapusike ndi chikondi chimene anthu amaonetsera pongofuna kuwapusitsa ena ndi chikondi chawo chabodza, pamene ena ali ndi chikondi chenicheni chodzaza mitima mwawo. Apa tikuphunzira chani? Tiphunzira kuti munthu wodzipatula sikuti alibe zokhumbayi, ndipo zimayi wamanyazi sizithandauza kuti sadziwa fashion. Munthu wopereka sikuti amadana ndi chumayi, koma kuti onsewa ali ndi mphamvu zogonjetsa mizimu yawo pa zokhumba zawo. Pakhani Allah subhanahu wa ta'ala kuti mu Quran, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kuthandauza kwake kuti chani? Ndipo munthu uyu yemwe akuopa kudzayima pamaso pa mbuye wake ndi machimo naoletsa mzimu wake kutsatira zokhumba zake, ndithudi janna ndi malo ake okafikira. Kuti munthu uja amene akuopa kuti asatire zilakolako zake ndipo akusatira zofunikira za Allah, iyeyo janna ikumdikira. Abale anga okondedwa amene mukumvera uthengawo, kulemekeza kwathu anthu sikuthandauza kuti tikufuna china chake kuchokera kwa iwo, koma kutero ndi chiyambi chomwe tikuphunzira mu dini ndi chikhalidwe chathu. Choncho tikhale wodzazidwa ndi makhalidwe abwino, wolemera ndi kukhutira kwathu wankulu ndi kuzichepesa kwathu. Tisayangane omwe akunena kumbuyo kwathu, chifukwa ndithudi iwo ali mbuyo mwathu pa zintchito zimene tikupanga. Ali kumbuyo, sali kutsogolo. Tisamayangane iwo. Ifeyo tione kuti ifeyo tingasatire bwanji amene atitsogola pa zintchito zabwino. Choncho tipemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti atiteteze popanga zoyipa, ndipo atilimbikitse, atipase mphamvu kuti ndichulukitse kupanga zabwino. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.